Орондой Онон хатан эжымни, амар мэндэ, арад зомнай! Битнай Барьяа мангадын хүбүүн Бабжа баатар гээшэлби. Барас мэтэ солбон, зандан ташуурта баатар, Боохой Хуасай омогтой Бодото баатар хүбүүнби. Мэндэшэлнэб таанадаа, нютаг нугымнай арад зон. Мэндэ, Бабжа Барас баатарнай! Харана гүт, ямар олон зон суглараад байна гээшэб. Анхарагты, шадал шандааһата хүбүүднай танайнгаа нэрэ соло магтажа, бар хүсөөрөө барисалдахань, хурса мэргэн годлинуудаа шэнхинүүлхэнь, хурдан эмниг моринуудаа урилдуулхань. Айлшадаа угтаһан найр зугаа элдин сагай эхи һэрюулхэ эрын гурбан наадаар нарьяг лэ. Эсэгын гурбан наадые эртэ урдын заншалаар, эбтэй һайхан һургаалаар эльгэлэн байжа наадыт даа. Хуншабун гарбалаа хориин 11 эсэгэеэ, хүндэрүүлһэн абаяа хүндэлжэ, һайханаар ябыт даа. Тала нютагтнай таанадта хүхинэ, амжалта хүсэн амаршална, дэмжэнэ. Хүндэтэ манай айлшад! Мүнөөдэрэй Бабжын нааданда хабаадагша залуу баатарнуудта энэ олоор суглараад байһан арад зоноо хүхеэжэ, манай мэдээжэ гүрэнэй Буряад Уласай дуу хатарай «Байгал» гэһэн үндэһэн театр ерээд, таанадаа уран дуугаараа, хатар наадаараа та бүхэнөө амаршалхань. Альгаа ташажа угтагты! Дорогие гости, по обычаю гостеприимства, в знак уважения и глубокой признательности примите от нас небесного цвета хадаг, символ благоденствия и счастья. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид, айлшад, хүндэтэ Баир Баясхаланович. Мүнөөдэр Онон голой эрьедэ, Баатар хадын хормойдо, Онон хатан эжын ордоной хажууда, талмай дээрэ хоёрдохёо Эрын гурбан наадан, Бабжын наадан гэжэ эхилжэ суглараад байһан таанадуудаа эмхидхэлэй комитедэй, Агын аймагай захиргаанай, зүблэлэй зүгһөө, арад зоной зүгһөө таниие хани халуунаар амаршалнабди. Ямар сагууд болобо, баатар, шамбай бэрхэ, шуран хүбүүдүүдээ маанадууд Бабжа Барас баатартай нэрээрнь жэшээлдэгбди. Мүнөөдэр болобо хэлэбэ, энэ талмай дээрэ манай тойрогой энэ айлшад хүбүүднай, манай баатар хүбүүднай сугларжа, шамбай бэрхэеэ, шадалаа, шуранаа, хурса нюдөө, шанга гараа, хурдан хүлэг моринойнгоо шадалые мэдэжэ, мүрысэжэ, Бабжын нэрэдэ абарга болохо тээшэ мүрысэхэеэ суглараад байһан баатар хүбүүдтэ баярые хүргэнэбди. Хүндэтэ нютагайхид, хүндэтэ манай айлшад, үдэрэй амгалан мэндэ. Энэ хоёрдохёо боложо байһан Онон голой эрьедэ Бабжын нааданда хабаадажа байһандатнай бултандатнай баяр хүргэнэб. Дорогие друзья, хотел бы прежде всего выразить большую благодарность инициаторам проведения игр Бабжа Барас Батора на берегу легендарной реки Онон. Это дань уважения истории нашего народа, дань уважения тем героям, которые внесли большой вклад в защиту своих рубежей, своих земель, каким был легендарный Бабжа Барас Батор. И сегодняшние игры, надеюсь, станут традиционными, которые будут собирать здесь, на благодатной земле Будалана Агинского района, на берегу реки Онон, не только множество зрителей, но и большое количество молодых, юных баторов, которые будут демонстрировать свою силу, меткость, и которым будут за победу присваиваться высокие звания, которые носил Бабжа Барас Батор. Ещё раз большое спасибо всем участникам. Желаю им победы, пусть победит сильнейший. Ну а зрителям в этот великолепный летний августовский день насладиться и такими видами спорта, которые традиционно культивируются у нас. Это и борьба, это и скачки, и стрельба из лука. С праздником, дорогие друзья! Отличного всем настроения и мирного неба над головой! Слово предоставляется Бэлигме Батордоржиевне Будаевой. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид, олон тоото айлшад, хүндэтэ Баир Баясхаланович. Агын Буряадай тойрогой захиргаанай ба түлөөлэгшэдэй суглаанай зүгһөө алдарта Онон голой эрьедэ зохёон бүтээгдэһэн Бабжын нааданай нээлтын ушараар бултыетнай сэдьхэлэй халуун баярые хүргэнэбди. Үльгэр домогто Бабжа Барас баатарта зорюулагдаһан иимэ онсо илгаатай Эрын гурбан нааданда мүнөөдэр 20 хүбүүд, баатар хүбүүднай хабаадажа, бүхэ барилдаагаа харуулжа, мэргэеэ, морин дээрэ урилдажа, мүнөөдэр бултандамнай харуулхаа байна. Энэ ехэ һонин наадан олон зоной дурасхал татажа, һонирхол түрүүлжэ байһыень мүнөө мэдээжэ. Тиигээд та бүгэдэндэ мүнөөдэр баатар хүбүүдтэ амжалта хүсөөд, та бултанда мүнөөдэр сэдьхэлээрээ амаржа ябахыетнай үреэгээд, мүнөө Забайкалиин хизаарай губернаторай уялга дүүргэжэ байһан Александр Михайлович Осиповой приветственный адрес уншахыем зүбшөөгыт. Дорогие друзья, уважаемые организаторы, участники и гости второго фестиваля по троеборью «Бабжын наадан». Приветствую вас на благословенной и гостеприимной агинской земле. Проведение игр «Бабжа Барас Батора» на берегу священной реки Онон становится доброй традицией и долгожданным праздником. Бабжа Барас Батор и его дружина были отважными и смелыми воинами, верными своему народу и родной земле. Три века назад восемь бурятских агинских родов объединились под командованием легендарного батора, став силой, с которой не смогли справиться агрессоры. Потомки тех воинов собрались сегодня под знамёнами своих родов, чтобы продемонстрировать ловкость, силу и умение бороться и побеждать. Мы не имеем права забывать свою историю. Ваше уважительное отношение к своим корням и традициям является хорошим примером для подражания. Мне очень приятно присутствовать на таком знаменательном, значимом мероприятии, то, что я уже второй раз присутствую. В прошлый раз, в позапрошлом году также это организовывалось. Действительно, это тех, чтобы мы не забывали традиции, обычаи своего народа, то, что вот непосредственно вот соревнования по трём позициям, именно трёх мужей, и гурбан видээр морилолдоо, һуур шалгаа, бүхэ барилдаан гээд иимэ боложо байхадань ехэ би баяртай байнаб. Шабгама бэетэй, Москва ниислэл хотодо ажаһуудаг Бодонгууд омогой 36 наһатай, нарин һоримол бэетэй Баянтуев Арсалан. Мориниинь ёнхор боро, Зүдхэли нютаг. Буландик, амитхааша һуури. За, 11-дэхи хабаадагшамнай тамирай алишье талаар дуратай, галзуу домогтой, 28 наһатай, элбэг шадабари аашатай Дондоков Болот, мориниинь хээрэ, Согто-Хангил. За, хабаадагшадта халуун лэ альга ташалгаар угтан абая. За, мүнөө хадаа судьи национального троеборья. Главный судья соревнований Дондоков Жаргал Дамдинович. Эрын гурбан нааданай эрэлхэг залуу хабаадагшаднай, баатар нэрлүүлхэ изагууртай Бабжын нааданай хабаадагшад, тангаригаа таанадта үгэхэнь. Эсэгынгээ арюун замыень гэршэлжэ, аша габьяаень нэрлүүлхэбди. Энэ сэхэ тулалдаанда үндэр нэрэеэ нэрлүүлжэ, хүсэ шадалаа харуулжа, нэгэ бодолтой, эрмэлзэлтэй, нэрэеэ хухалангүй, эбтэйгээр нютаг нугаяа түлөөлхэбди. Аба эжын элинсэг хулисагуудай арюун замыень гэршэлжэ, аша габьяаень нэрлүүлхэбди. Уважаемые гости, зрители праздника, через несколько минут начнутся первые состязания национального троеборья «Бабжын наадан». Каждый участник испытает свои силы и навыки в трёх видах: бурятской борьбе бүхэ барилдаан, стрельбе из лука по национальным правилам и завершающий вид состязания — конные скачки мори урилдаан.